Bonjour à tous et bienvenue sur la chaîne Doujamonde. Je vous propose aujourd'hui une recette de crêpes très légère, simple et facile à réaliser, qu'on peut garnir comme on veut, sucré ou salé. Moi, j'ai fait une partie en sucré au chocolat et une partie en garniture salée que je poste sur la story d'Instagram. Et maintenant, commençons tout de suite la préparation de la pâte à crêpes. Aujourd'hui, je ne vais pas utiliser de robot, comme ça tout le monde peut en profiter. Je prends un saladier, je mets dedans 3 œufs et je les mélange. اليوم ما غاديش نستعملوا الضراب الكهربائي، غادي نستعملوا غير اليد. عندي هنايا ثلاثه نتاع البيضات، نضربها مزيان يا اما بالشوكه ولا بالضراب اليدوي. J'ajoute ensuite une demi petite cuillère de sel. من بعد كنزيد عليهم نص معلقه صغيره نتاع الملحه. Je mets également 50 g de beurre fondu وكنزيد 50 غرام نتاع الزبده مذوبه. Je mélange le tout وكنخلط هاد العناصر مع بعضياتها. J'ajoute ensuite 70 centilitres de lait température ambiante. من بعد كنزيد عليهم 70 سنتيلتر نتاع الحليب اللي هو بدرجة الغرفة، تقريبا واحد جوج كيسان كبار وواحد شوية كيعطيونا 70 سنتيلتر. Et à la fin, je vais ajouter la farine tamisée. Donc je vais la tamiser en même temps. Ici, j'ai 300 grammes. من بعد كنزيد عليهم 300 غرام نتاع فرينه، نغربلوها، من الاحسن تغربل باش ما ديرناش دوك الكويرات في العجينه. Voilà. Et maintenant, je vais commencer à mélanger avec le fouet. Donc, j'y vais doucement. Je mélange. Je commence par le milieu et je laisse tomber la farine dans le liquide pour éviter la formation des grumeaux. كما شفتوا، كنشد هذاك الضراب وكنديرو الوسط وكنبقى كندور باش ما تكونوش عندنا دوك الحبيبات اللي كيتكونوا يعني بسرعه ديال الفرينه. من الاحسن تبقاو تدوروا، تخليو العجينه تبقى طيح هي بوحدها، الفرينه طيح في هذاك الخليط وانتم كدوروا حتى تولي جد ملسه. Donc on va continuer à mélanger comme ça jusqu'à obtenir une pâte bien lisse et bien homogène. Voilà, ça prend vraiment que quelques minutes. يعني هذه المساله هذه ما كتاخذش منا بزاف ديال الوقت. ولا بغيتو ديروا كلشي في الضراب الكهربائي وتخلطوا، بطبيعه الحال ممكن، غادي تجيكم يعني القضيه سهله. Et bien sûr, on peut tout mixer dans un mixeur si on le souhaite. Voilà. Regardez la consistance que vous devriez avoir. Il faut que ça soit vraiment liquide. لازم السمك يكون هكا جاري. C'est vraiment important d'avoir une pâte plutôt liquide que épaisse. Pour la cuisson, on fait chauffer une poêle à crêpes ou bien une poêle toute simple. On peut la nettoyer un petit peu avec du papier sopalin avec un peu d'huile. On la fait chauffer. Ensuite, on met le feu moyen. On met une louche de cette pâte dans la poêle et on la fait cuire. Quand ça commence à être sec et puis ça commence à se décoller sur les côtés, on va la retourner sur l'autre face pour la faire cuire. Donc n'hésitez pas à faire un mouvement rotatif pour faire tourner la pâte, la crêpe plutôt, pour qu'elle soit cuite de tous les côtés pareil. Une fois qu'elle est cuite de l'autre côté, on va la débarrasser et la mettre dans une assiette. Vraiment, la cuisson, c'est très très rapide. Ça prend à peu près 1 minute 30 des deux côtés. Donc voilà, n'hésitez pas avec un papier et un peu d'huile de nettoyer à chaque fois. كما شفتوا هنايا، لازم العجينه تكون سائله، ما تكونش ثقيله، تكون سائله. تشدوا شي مقله، يا اما المقله نتاع les crêpes ولا مقله عاديه ديال اللي كتقليو فيها، تمسحوها شي شويه هكا بشي papier فيه شويه ديال الزيت وتحطوا العجينه ديالكم طيب. ملي كتبدا كتنشف وكتبقى كتقلع هكا شويه من الجنيبات، كتشدوها وكتقلبوها على الجهه الاخرى وتخليوها طيب على الجهه الاخرى. يعني المساله ما كتاخذش منا اكثر من دقيقه ونص، يعني الجهات بجوج دقيقه ونص. الكريب ملي كيكونوا صادقين راهم دغيا كيطيبوا. الا شفتوهم تعطلوا يعني العجينه ديالكم شويه وقيله ثقيله، كيخصكم تزيدوا فيها شويه ديال الحليب باش تخفف شي شويه. Voilà, je vais continuer la cuisson ainsi jusqu'à finir toute la quantité que j'ai. صافي، غادي نبدا نكمل هكا حتى نكمل الكميه كلها اللي عندي نتاع les crêpes. Donc on n'est pas obligé d'avoir vraiment une crêpière spéciale crêpe. On peut utiliser une poêle toute simple. Il faut juste que le feu soit pas trop fort, pas trop faible non plus, parce que s'il est trop faible, on va mettre beaucoup de temps pour la cuisson. Mais s'il est moyen, ça va aller très très vite. Et trop fort aussi, ça va brûler rapidement et vous allez avoir des crêpes comme du carton que vous n'allez pas pouvoir manipuler comme vous voulez. Donc, essayez d'avoir un feu plutôt moyen. Donc, avec cette quantité, j'en ai obtenu 14. Vraiment des crêpes très très légères qu'on peut garnir comme on veut. Et ma poêle, elle fait 28 cm. بالنسبه للكميه اللي عطاتني هاد القدره هذا ديال العجينه نتاع les crêpes، عطاتني 14 وحده، والمقله ديالي فيها 28 سنتيمتر. Voilà, regardez comment c'est vraiment léger comme une feuille. Voilà. Là, je vais vous montrer juste une petite partie que j'ai fait. Donc, j'ai fait une petite partie avec du chocolat. J'ai fait fondre du chocolat que j'ai mélangé. J'ai mis du chocolat noir avec du chocolat avec goût noisette. J'ai mélangé les deux. Donc, j'ai tartiné un petit peu. Donc, je les ai pliés comme ça. C'est plus facile. Il vaut mieux les servir un petit peu tièdes ou bien chaudes parce que les enfants, ils aiment bien. Mais sinon, si c'est froid, vous pouvez les réchauffer sans problème. كما شفتوا، من بعد دهنتهم هكا بشويه نتاع الشكلاط. خلطت الشكلاط الكحل وخلطت شويه نتاع الشكلاط فيه شويه نتاع ال noisette، صافي، ودهنتهم مزيان ومن بعد لويتهم على هذا الشكل هكا. Sinon, vous pouvez les garnir avec autre chose, bien sûr. Vous pouvez mettre des fruits, par exemple, fraises, bananes. Vous pouvez mettre de la chantilly par-dessus. Vous pouvez mettre des amandes effilées ou bien des amandes concassées par-dessus. Donc vraiment, on a l'embarras du choix. Et bien sûr, l'autre partie, comme j'ai dit, je l'ai fait en salé. Je la poste sur la story d'Instagram parce que j'ai déjà fait des recettes salées déjà sur la chaîne. J'ai préféré la mettre directement sur Insta. Voilà, donc j'ai fini une partie comme ça. كما شفتوا، درت واحد الكميه هكا بالشكلاط والكميه الاخرى درتها مملحه، يعني مالحه، وغادي نحطها في story نتاع انستغرام. يعني بالنسبه للناس اللي متبعيني في الانستغرام، غادي يشوفوا الوصفه ديال les crêpes مالحين. Voilà, et avec ça, on arrive à la fin de la vidéo. J'espère que celle-ci vous a plu. N'hésitez pas d'aller visionner la story pour la version salée. Voilà, et on se dit à très bientôt pour d'autres recettes. نتمنى الوصفة تكون عجبتكم ونتلاقاو إن شاء الله في وصفات مقبلة. مع السلامة. باي باي.